Lirio ititanap. Tinapalabas. Awan sa bali nga atapan da Alex anang puor iti rest house na. Ken tinang italaw kadag iti paltog ni Senyor Pedro no di ni Jubilarde. Gapo iti dayta. Inkadeng da timang nayon iti pasurot da. Tapno nalaklakada makamag ni Jubilarde. Iti panagin inumda. Adda na lagip ni Alex. Mapanda ijay dipintin ket puuran dati intero a lugar. Itagagayem at tuyen tituloy tinobela tayo na paulwan. Lirio iti tanap. Intay puuran ti intero a dipintin. Senyorito! Dahil tagayam ti planom, senyorito. Awat ti sabali ang mapabasol iti daytoy. No di ni Jubilarde. Ang dinalas kayo ka ni Jubilarde, senyorito! Sigurado nga ado ti mairaman iti daytoy a plano. Baldo, agawam ti agmaneho. Well, senyorito. Pasensyakan, ta sa anak nga agpadipintin. Agdiretsuak. Sana balin. Agyaman aklangan, Manong. Nasiputak tilugan ni Alex. Nagpadipintin na. Manglintagak iti dalan. Masapol ang malapdak no anyaman ti pampanunutan ni Alex nga aramidan ijay dipintin. Apay ang nakaul-ulimak dito eh. Awan ti matatao, Alex. Huwag nga rin, Alex. Pasigan nakarigapan ti rito, dagiti babalayan nakita. Walang baso! Awan tatawa dito eh. Kaya't kadi asawan na pimanawan dagiti bumarangay dito eh. Sige. Puuran nyo amin ababalay dito idipintin. Sige! Puuran nyo amin ababalay. Awan ti iba niyo. Palpog na jay. Iti ayan ko ti punteriya na. Sakti palpaltugan da. Kakadwa! At kakabutor! Dagiti ako ng bain. Tatalagang kayam adakas ti plano dati titipintin. Dagiti dan. Sapulan dati nagpaltog. Pagpaltugan dati ito yan po. At ay ako manaw dito eh. Sige! Sapulan nyo tinagpaltog! Sapulan tayo! Kat mo makita nyo! Paltugan nyo agagos! Nilakid ni Jubilarde dayjay! Sige! Paltugan tayo! Dati manay! Nagpaltog manay! Umalisak na! Uray anyater aramidan nyo. Sandat ang masapulan dito naglamanak. Adada kabisadok da ito'y alukar ng tayo. Dayjay, pimanaw dan. Takrut na matgayam. Inakitaan na giti mapupuran na balay. Aday ta. Naiddepan ti apoy. Naimpaglakit din. Tanaiddep ko ti apoy. Tano saan? Nairaman kumamot day ta iti bagay akalapaw. Artiya? Kasta tinapasamag? What, senyor? Saan niya makita no asino ti agpalpaltog, senyor? Iso ako na ni senyorito. Anasaysaya at langin no pumanaw kami jay. Panagkunayo ka di kat ni Jubilarde dayjay? Diyaga mo, senyorito. Nalabit nga iso, senyorito. Nasaysaya at lang napasapul tayo iti pulis dayjay a Jubilarde. Pulis, senyor. Saan, Lolo? Sana mabalin ang makibiyang dagiti pulis ditoy. Angem iho, nasaysaya at no tumulong dagiti pulis. Wanyag peso, senyorito. Saan ko nakmet? Kay kayat ko asakto timang kemagken ko ana. Asaan ket adagiti pulis? Sige. Makamu ka man langan, Alex. Wan, Lolo. Siyak ti makamo. Jaksar dengan dayjay a Jubilarde. Nakasilaw ti mansyon na Senyor Pedro. Nukasta. Di ta mansyon kayan day ta. Urayak ang makaturo da.
Sakbay asar kag ti mansyon. Ket sinirak ida amin. Da kayo, Rudy, Brendo, tulungan nyo da Baldo kan Doro nga agbantay. Amangan no at dadumteng akabusor. Wen, Alex. Areglado, Alex. Agyaman ang kada kayo. Di ka agdanag. At danto itad ko asweldo yo. Hoy, da kayo adwa. Da kayo ti agbantay ditoy. Saan kayo matmaturog, ha? Agsisinoblat tayo ang maturog, ah. Umuna kami ang maturog. Ket da kayong tubat, inton da kami, ti agbantay. Wala. Agsisinoblat tayo ng agbantay. Heh, narigatan. Ang mga namastrag na tayo, ti kabusor. Habeta, nakakalayat ako no. Nakastrek akong iti naladan ti mansyon. Gapu iti inaramid da iti dipintin. Balsak mat ida. Aramidak tikas iti inaramid da. Puurak mat to'y mansyon. Nalakalanga mapuuran da ito'y mansyon. Gapu tagdaanan. Dumagdakan ti apoy. Madamdamapay. Agramaraman ni Tintero mansyon. Agyanak dito'y ket paliiwan ida. Sino tinawara may dimansyon? Tawasan nyo kami, senyorita! Di ko check! May urang betul! Tagitawanan ba yun? Sayang di kwarta kiti silid ko. Ano dagi jay ang kwarta? Jak na ispalti kwarta ka. Senyor! Ano, senyor? Saan tayo na malagdat niya po ito nagpapigpig sa? Salba! Matay tayo lakit dito sa tayo dimansyon! Dagayo! Awat pa'y serbiyo tagapantay! Salbag kayo! Senyor! Awanan! Awanan ti maramidan tayo, Lolo! Hintayin ni Jacinta! Mapantayon ijay asyenda. Amangan no delikado tayong dito mansyon. Ano dito? Amangan mo ito! Ito si Maruno at pabutakanda! Hintayon! Mapantayon ni Jacinta! Nagasat kayo ta nakalasan kayo. Ida, agsubli ka na kayo ti inarami dyo iti dipintin. Dayjay, pumanaw dan. Nalabit ang mapanday di asyenda. Pumanaw ak magtangita. Agraman ti kotsek. Nairaman na napuran. Senyorod. Senyorita. Sigurado. Jubilarde, kaya kinaramid iti dayjay, senyorita. Awanan ti sa balipay. Aging gaita. Diyo pa'y nakamagdaya tao. Senyor. Ala, agawan tayo ti magna. Ano tinangag ko asaritaan da Senyor Pedro? Napauran ti mansyon da? Ala! Asino nga ta tinangpor? Ay, inak to ibagaday ti abanat ka ni Senyora Lorna. Tiyan! Agawaan tayo sa ganay ti kape. Wan, duraw. Mabiit lang. Apay, pudno ka di napauran ti mansyon da Senyor Pedro? Wan! Kit ni Marciana nga ay. Ayan nan. Pimunawan! Awan ni Jay Mansion. Ano dabon me? Ha? Napanan na nga ay. Jagan mo! Asino, tinangpuor? Awan sa bale. No din ni Jubilarde. Anya? Tigan sa manaw. Isa ka na magtikapi me. Iwan, nalpasan. Iban konti kapiyaw. Alex, iho. Kastoy ka dilatan ti mapaspasamak. Kunag ngamin ka
Ana saya at no agpatulong tayo kadagiti pulis. Tayo sudan timang sapul kini Jubilarde. Pudlo tayo ta, senyorito. Kaya't masawan, senyor. Nalalaying at talaga dagiti pulis. Ngamda kami. Sana kasta, Baldo. Ngam nabibiit ti trabaho da. Saan? Bayan nyo laeng, Lola. Awan bibiyang dagiti pulis iti daytoy abanag. Pudno ti kunan ng senyorito. Senyor, makamu kamin ken ni Jubilarde. Bueno, makaamu kayo nga rod. Ngam ipasigurado yo ang mairing pasyon dayjay a tao. Naindag ngagsapayaw, senyora. Ay, napanuga ka nagtartaray ngay may dito'y ayan yaw. Oh, apay, kasla na patag ti ibagam, chayong. Kwa? Ginandawaya ti may, senyora. Na nakaturog pa'y da senyor. Umay ko ipakaamaw at imansyon yaw kat napuuran idirabi ay. Aniya! Wan, senyora. Oh, Kat kuna ni Doro at inang puor. Awan sa balay no dinig Jubilarde. Anya ti aramiden ni Senyora Lorna iti dayta namuan na. Gagayem. Di uliwan na dinggan ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio. Iti tanap. Lirio. Iti tanap. Tinapalabas. Gapo iti naramid da Alex apanang puor iti babbalay ijay dipintin. Binalesmet ni Jubilarde daytoy. Pinuuran na ti mansyon ni Senyor Pedro ngem awan tinadangran kadakwada. Iti farmhouse nangeg ni Chayong ababaonen ti pagsarsaritaan da Senyor Pedro. Ket napan namut impadamag kini Senyora Lorna. Itagagayem adtoyen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! aniya! Napuuran ti mansyon? Wan, senyora. Kat ni Jubilarde ka na o tinang puor. Oh, pinuuran ni Jubilarde. Iti anya aga po. Ay, diyak ka mo, senyora. O sige, inakaw na. Imay ko lang padamag day ta kada kayaw. Tapno maamuan yung mata. Sige, senyora. Inakaw na. Nay, senyora. Itimat kalsadang agturong ijay dipinting. Tinangiturungan yung iti kutsay. Mapanta ijay dipintin, Mercy. Kaya't ko makita ni Jubilarde. Ngam, senyora. Amangan mo't no agpagad tayaw. No kayat mo ti agbati. Isardeng konti kotse, kat bumabakan. Ha? Ay ini, ay isan, senyora. Ala, makamu kayo nga rudan. Sana kung ngagsaupay. Ay, senyora. Apay ngay. Napuuran mo tan ti babbalay dito'y masungad. Oh, Talagang awan ti matatao dito'y senyora. Nagtatalaw at talagan ti tattao dito'y. sino nga tatinang puor iti babbalay ditoy? Senyora, amangan mo't no da senyorito Alex tinagpuor dito'y. Aniya! Day ta tiga po na pinuuran mo't ni Jubilarde ti mansyon niyaw. Ha? Idi damaw, pinuuran da senyorito Alex ti balay ni Jubilarde. Sa idikwan, napuuran mat ti farmhouse. Ita, adda napuuran na babbalay ditaw. Kalpasan na, napuuran mat ti mansyon. Ay, anya ngay ti kayat naasawan. Sa anak nga taan nagbiddaut, senyora? Nga amangan no da senyorito Alex ti akin gapuanan iti daytoy apuaur? Isuan na puuran mat ti mansyon niyaw? Jack ab mo, Mercy. Oh, apay ajak makita ni Jubilarde. Kayat ko makasarita.
Iti daytoy paspasamak. Panagkunayo ka day ket agpakita pay, senyora. Agam kayat ko ang makasarita. Isu nga agpakita ko makanyak. Sana dakas at taon ni Jovelarde. Isu apatsak adumngag iti ibaga. Da Senyora Lorna ken Mercy dagiti nakalugan iti kotsa limabas. Amok. Atapon na asyak tinampur iti mansyon da. Ket siyak mati kagara na ditoy. Gamsana kung ngagpakitakan ko na. Awan pasol na. Ket jak kayat amay ramraman. Iti kanito amaamuan da Senyor Pedro. Anak kasaritak ni Senyora Lorna. Sigurado adusan na. Awan tinagmamaayan ti mansyon. Talaga anapuuranen. Oh, anya ka di dagitoy ama paspasabak. Kasano itanday ti mansyon, senyora? Diyakam mo. Makaamon ni Pedro. Senyora? Umay kaan. Umunagtan iti kotse. Tamapantan ija asyenda. Adto ti inuman nyo adyo, senyora. Senyor. Agyaman kami, Chayong. Ayaw bandaklatan, ada kasapulan niya. Sige. Pedro. Iti anya agapo anapo oran ti mansyon. Nakita mi itay. Katawanan tinagmamaayan na. Sana bale. Tasapsapulan da Alex tinangpuor. Asino tinangpuor? Ni Jubilarde. Apay apinuuran na. Amangan met no adda makagapo. Tanya ko mati makagapo. Gap-gapo mi ijay dipintin. Gapo takayat ko ang makasaritan ni Jovelarde. May papan itinayta na damag ko. Ngamawan ni Jovelarde. Diyaka munuan niya asulit ti lubong ti ayan na. Napan kayo ijay dipintin? Huwan. Katamom ka di tinakita mi ijay. Ado ababalay tinapuuran. Aniya? Saan nga ta agapuanan da Alex dayjay? Iso ang nagibalas mat ni Jovelarde. No isuman bilang tinangpuor iti mansyon. Saan ang mabalin ti kastoy ngay naramid na? Sino man namang kalaban kanyak? Masapol nga agikaro. Pedro, saanan nga agpating ka daytoy? Balam-balas ti mapaspasamak. Ipasigurado mi mait, ada kami ti manghabak. Kasla timel lang dayjay a Jubilarde, no idilig kada kami. Sana ka pumanaw dito dipintin. Agtalinaan at nito'y. Tamangan nun niya pa'y tiaramidan ni Alex. Jubilarde! Ha? Tatakos me? Anya ti aramidem dito, oy. Saan mo ka di nga amo adilikadon da ito alugar? Kas makita mait, napuuran dagiti babalay dito sungaban ti dipintin. Amok day tata. Isungadak dito'y. Tasyak tamis mo tagbantay. Ha? Gapuanan dagiti kriminal at tao da ito'y tata. Sanda mamingga nga garamid iti kinadakas. Barok. Adon ti may ramraman, gapo iti apayo. Apay no agpatulong kan, kadagiti pan nakabagiti lintag. Pan nakabagiti lintag? Awan dati pamati kon iti day tata. Panagkunayo ka di, ket maipayan iti hustisya tinapasamak iti pamilyak. Saan, tata? Barok. Saan da pa'y lanapnag? Pinatay dati pamilyak. Ngam kaya't dakpay lapatayan.
Anya ka di tidakkel nakabasulam kadakwada. Tapay akas to'y ti mapaspasama kada kayo. Isuda ti nakabasol kanyak. Gapo ta pinatay da ti pamilyak. Ha! Kumlog kayo, tatakos me! Sige! Amin ang makita nyo ang tao dito eh. Paltugan nyo! Wala, Alex! Magruno tayo dyan sa pularte! Ha! Rupo na ito tumatay! Maganda dito! Sige! Agunay kayo! Talaga saan nagsandang dagiti awanan pa in. Anya ti aramitang barok. Basta di ka pumampanaw dito yung naglambangan tatata. Sangwak ida. Ha! Oh! Ha! At ka pinaltugan da! Dito'y kayo lang. Sangwak ida. Dayjay ti may sa apasurot ni Alex. Napuntahan. Umakarak dito'y ayan ko. Napuntahan ni Rudy! Delikado tayo! Asunod din ako din! Sakti po ito yan! Agad mga kanay bag! Senyorito! Pinataw pa yan! Delikado tayo dito! Papantayon, senyorita. Nga tayong dagiti doa kakadua tayo. Anya? Intayon, senyorito! Nasiglat at talaga dahi tiya jubilante. Di tayo namnamaan nga dagay medyo dipinting. At adda amakaritak iti daytoy. Awaran na kiti, dua tayo! May bagtasan ka niya natamaan iti bala kanibal daw! Hoy, Rod, senyorito. Nagasgasat ta. Ngam isuda. Oh. Ti ayop at jubilarte. Senyorito, naskaya na mangala kayo pang itidad dumaapasunot yo. Tapno agda proteksyon nyo. Narigatan! Sa anak meten apumanaw dito, barok. Tapno adda katulong ang mga agbantay dito. Amin na makita ta tao dito'y dipintin. Nas ka na bagaan ta apumanaw da. Kat saan da kumapay lang nga umadak dito. Sige tata. Ngamjak kaya't amay raman kayo. Sa anak met siguro amaan ano barok. Kaya't ko ti makatulong kadagiti tao dito. Iso ama kipagbantayak mait. Sige. Agyaman ak no kasta tata. Aganad kayo kumakanayon. Di ka agda nagbarok. Agan anadak akanayon. Kan may sa lakaya kon. Kan awan meten pamilyak. Iso ano da ito'y manti pakatayak. Sana balen. Saan? Basta aganad kayo. Tadyak kaya't nga dadakas ang mapasamak kada kayo. Ay na! Apay ka di nga da ka manin dito'y. Lakay pikto. Kat amumat at delikado dito'y. Umay kumarod kita, dagiti dingwan ko. Bay-bay ang pailang dagita dingwin mo. Saan kan nga agsubli-subli dito'y? Tadilikado. Apay nga rod nga da ka dito, Sakti may sangag bambantay dito'y. Aya, Iso apumanaw kan dito'y. Kat saan kayo kumapay lang nga agsubsubli dito'y. Gapot may sagmak kayo lang. Iti na minsan, agda na paltugan dito'y. Iso abagaam dagiti amamom at agad dito'y. Ta saan kayo pay lang nga agsubsubli dito'y. sige. Saan nga rodan nga agsubli dito, Ngam kasanon ti balay mi kan ni bakit kao. Ay, bay-bayan nyo lang ta. Awan ti mangalay ti balayaw. Kukuhayo matlaan. Nauna yan, ti kastoy amapaspasamak. May ramraman da tao, iti di tayo matbason. Ala. Awanan ti ado pa'y asao. Ala, pumanaw kan dito'y. Ang mga no may sagmak ka. Nabaga kami ng dagiti nakita at tao dito'y dipintin, barok. Agyaman ak tata. Tata Cosme. Takay na bagaan nyo muten dagiti tao. Kaya't nasawen. Nakapanaw dan ditoy. Isuanas ken met apumanaw kayon ditoy. Ha? Jak kaya't amay ramraman kayo. Awan muten tirumbeng aramiden nyo ditoy. Isu nga madayo kayo pailang. Kasano no puran daman ng dagiti babalay dito'y. Anya? Bay anak latan, barok. Narigat no awan ti agbantay dito'y. Isu asakon. Nasga na makasaritak ti gayem ko jay sudan.
Agpasudad tayo inton bigat metlaeng. Anya ti aramidan tayo jay syudad, Lolo. Kasapulan tayo ti adwa tao. Iswa kasaritak ti gayem ko ijay syudad. Tado ti kontak na atat tao. Anya? Saan ka ngagkadkad pa, Alex? Para iti pagsaya at ang metlaeng daytoy. Ne, da Senyor Pedro Teremuar iti farmhouse. Isuda nga upat. Sa di mo tati papananda. Dayjay, naglugad na niti kutseda. Sa di mo tati papananda. Amangan no agsubli dayjay di pintin. Amangan no anya ti aramiden da. Inak mangala iti kabalyo. Iso ti aramatak. Ket manglintagak iti dalan nga agturong ijay di pintin. Dumagas tayo ijay di pintin, Alex. Kaya ko makita day ta lugar. Sigurado kayo, senyor? Wet, amangan paikit din maranaan tayo ni Jubilarte. Kat mapatay tayon. Sige, Baldo! Ituro mo ti kutsi, ijay di pintin! Sige. Nuday tati ko nayo, Lolo. Nasaya at may. Maranaan nga tada Senyor Pedro ni Jubilarde. Anya ti mapasamak iti day ta agundaway. Gagayem. Di uliwayan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ganda ito'y nga istasyon. Lirio! Iti tanap!